dol dol char dol char bodol wngkha, puila swkang thangnai bo tongo, borok hwnkha khe pura Kalbari hai khe kham rok tamwi nai nakachi rok tubui phaio do, mane band party tubui phaio khe chwng hwnkha khe chwng khe to nogo charinai bwla nogo kwnwi kwtham borok invite khlaijak tongo, hinkhe oroni mai rok twlangwi nai, oroni je mwtai o mai rwmani hinkhe omono chwng twlangnai ta khe booking khlaio. Booking khlai phuru bwswk jani se mari khamu ulo baba no swngwi norokno sai khna rwano. Hwnkhe tabuk nasingwi tongo, chwngno rohornai bwla hwnkhe nogo thangwi chwng oroni mai twlangwi ani cheraino tunai hwnkhe bono tubuliya oro chwng bo khlaima khamu oro tubuwi nai hwnkhe chwng to chini borok ba chwng nogono phaisinai hwnkhe chwng bo saimaya amswk hwnkhe je baba, baba song muchungjago hwnkhe ba oroni chwng twlangwi nai nogo phaisinai tei jotono pal pal nuknai hinwi joto to chwng oro phaibai mane phainani sombab ya bwla. Am bagwi nai khe borok borok khai to borok to hai khe mungsa borok niyom to choli tongmani bai khe borok khai to phaimano dol dol khe, chwng khai to oroni twlangwi phaikhe na to ang bo kok rok sana rwngya.